Chinsa Isato chiabona mugorobu mwanchi umurigereria kero gendrete kwego kya kubwate miroberi yonse getaseni kya Ndizi TV na bwo bwansu bwomogusi ko kwarigania samangana Amayia Chinsa Isato asenchera ere yobwekiranu ekerongo kwenyoria bura nabo kogendera gutobwate asensemere ye website yaito wetera www.ndizitv.or.ke ensemo ya Facebook nigora tunyore wetera Ndizi TV News Digital nabo igo ensemo ya YouTube tobwate wetera Ndizi TV News erio otogendere go kumanya amanke kero bongo kwenyoria bura nabo tweet wetera @Ndizi TV News erio togendere gusangana ya manke kabana ncho ikomoerere triane Evelyne Osero urito kubatirana nere kwenekia agoikeira sensemo yimanyirerio nigakoro kwa Joshua Auta. Omuraiwe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigo amomochirie omokonyi b'omuraiwe nse ya Kenya Dr. William Samoei Ruto asekeria goteba buna ta nogo senoko borwa amaskani aniga yakwana asensemo ya burabu chingaki aigora ABC ya CDF asensemeyo chingaki nero mubungo burabu Ben Momanyi abaga kugania abamye chinseme cyo kumubwatia aseganga yayo gochakora county ya Nyamira buna omugavana. Mumadi is next prime minister. Wacha niwaambie, mkinichagua mimi nimejua Kalonzo Musyoka miaka mingi. Mkinichagua hivi kila kitu ile mnataka hapa mtapata asubuhi. Tunajua tuko na serikali tarehe 9 midnight, hiyo serikali kazi yake itafanya nini? Itakwisha. Ita mheshimiwa rais, mwambie hao watu wako wa kazi, wacha wafanye kazi na wewe pale juu, wawache sisi kama watu wa ground tutafutie baba kura. Lugha ya matusi ya William Ruto mimi nimeisikiza kabisa. Ni kuanzisha uchochezi kwa nchi kwa sababu mtu ameona anaenda kushindwa. Si ni kweli? Nyinyi watu wa Barabu nataka niwaambie hivi kwa sababu nyinyi muko kwa mpaka ya majamii. Na kuna wakati mliona moto. Ni kweli au si kweli? Msikubali mtu achochee wa Kisii ama achochee watu wa Barabu. Deputy President akionyesha mkubwa wake na kuruhusu watu yake watukane Uhuru kwa njia ambayo sio ya kawaida. Matamshi aliyotoa Gachagua huko Nyeri yanaweza kuharibu usalama wa nchi. I'm calling that fellow called Gachagua to order. In my view, you can never be a successful leader because of what you say. Yani huyu ni mtu very senior Kenya hii. Sasa nauliza, jameni, kama Ben anaenda kuwa governor, watu wa Wiper ni wangapi? Nataka mnaonyeshe wale wa Wiper. Wiper. Omurwanire wekirego kyobo chumbe asebunge ya kitutu chache South wetrase kiama kia ODM Anthony Kibagendi nigaberega kubariera abamenyi bebunge yo ari arachikobekiranira chingaki araiwe libagari okora niga yakwana chingaki abaga kubekirwe gutwa yobura yobone yugose yoburai ase osasabo chore bonene bwo mwako yoiga ase aganya abamenyi bechinseme cyo kumubwatia asiganga ya yorobote rwasenchira yobekiranu nigo twarganire numurikeito Josephat Amisi. Bamenyi bensemo ya botori eyerime ye constituency ya kitutu cha South nigo bagerete kwe murungania okuborugwe chipara chingi ya senseme yo nonyena machi okunywa nabo igo chisukuru che serikali echiyo chikogera abana babo banyara koba bakonyora chisemi nigo bayakwa naya ase omoyego nyara koba kubareta ama bamenyi abo nabo igo no morwanirwe kero kyobo chumbe gwetere ticket ya ODM Anthony Kibagendi. Igoro yechisukuru Kibagendi nigalire ira na kubanenekeria buna nigarache kweneke ngonyare kwa bako yagacha eskuru eyama ya serikali ya sensemeyo yira chikwenekia buna ekerengo yechisemi ya nyare kwa bako imokiwa igoro ase ensemeyo ya botori from scratch
Kibagendi nigalire chira chiko chikuikirania amagani y'abamenyi abo gati yabo kwenekia ngonyale ko bagakorema egesima ekira chibono koleta amache ase chinsemecho tutagete tote mudriye egesima ga tosuma amache agende gekirogorali tobeketangi amache amana gotibuka gocha by gravity igoro yobwaga chibe chipara Anthony Kibagendi nigalire ira ingaba menyi bensameyo mbachikonyora chipara chingiye chianyara ko bachikoimorerwe moramu elio kwene kingoba sombi asensemeyo bwanyari ko ba aboko gusua. Nyinyi kama watu ambao mnanipenda na pia mimi nawapenda na wapea ahadi kuwa barabara hiyo tukiingia hivi, kitu ya kwanza ni kuingia pale Kenya Rural Roads Authority, tuwasukume watuwekee hata mara mzuri ili tuwe na barabara nzuri pale. Kwa ripoti ya Ndizi TV kurwe kaunti ya Kisii, Eliterane Josephat Amese. Miyamono umurikeito Josephat Amisi ase oroboti ururu ikiranukorwa ase ebunge ya Kitutu Chache South. Togotikana nayo nigo umugavana we kaunti ya Kisii James Ongwae abeire kagukwanira igoro yetaro y'umuraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga imeye kaunti ya Kisii abwo ritko rya Jumanne. Okwana nabari kyamangana Ongwae nigateba buna barabombe yariganitibwo ikiranu eryo ko mwarigania omurayo ibe kyama kya ODM asaganya amenyi be kaunti ya Kisii wesokia sobonge ekero chire ikitariki kyanda eryo ko mwakera ekura omoske Raila irigo chakoreta magendro imense ya Kenya. Anataka kubatebia nga oyo minto Raila Amolo Odinga, the 5th president of the Republic of Kenya, na acha ichegusi Jumanne nkobaboli kimoranje moche in large numbers Kisii Stadium ekerara acha unless bago chenche program na rolire igara acha keremarani agende Masimba agende Nyamache agende Ugembo agende Suneka elinda aja gukorera Kisii Stadium ine program enene igekoreka ne program ara minyo kirituke elimo ko bara menta matwa chinsemo chinde sebe so saratenene onyo gutena chintunde chinde mbatebe ekero bara tebe nande nimbatebi gusemotebi gune secretariat yaye abagusiba minto Raila Amolo Odinga arwete ga Nyanza ya ito sinaintu torwete na nene rebono togo semeli na intu aja gotokonya no development ye ito ye chikaunti yetu cha Nyamira na Kisii tuasumbukira mangane chipara yo konyore rami ke chirami county government zinchiko nyara kobeka na amache ali akorani into billions of shillings yora nyore program ya amache ya 5 billion shillings counties chitakole na nebintu bya masomo ebintu ebinge bya development electricity na mangana amange Oyokorie kerogo kyobugavana se kaunti ya Kisii wetrase kyama kya ODM Simbarati nigo aborira b'inyibe kaunti ya Kisii kumubwatsia ase ganga yaye eryogo cyakoreta amagendero ase kaunti ya Kisii nigaya kwana ase kanisa ya Mosocho Parish kinga kyabaga gusangana bwatani be kanisa yo ase umuyega bwa masabo orabatero asenchira yo bekirana nigo twariganira no muri kyoito Sara Nyarangi Ontita. Oyo korigia ekerogo kyobo gavana Kisii omoske Paul Simba Arati nigo asangana bakristo bekelisia kya Mosocho ime ya Kitutu Chache South county ya Kisii asaine kyabuna amasabo korwa sababu watani be chikanisa na yenge ncho mono asobocho lyobonene kanisa yetu ya Catholic ni amono esenge njamasa Father, naleta etembo n'abantu onsigaye mutuyore asamasa. Onye nkwanya korora emyugisa ya Nyasaye. Akikwandolere manyege konenkero, ngoge kone Kenya saye mokera. Narwa omuganoye omoke ase aerera alia eteire korende gwetera omokia namasabo amosukirie bosio. Ngomwana omoke. Able to send your Munyansime. Kanakina Munyansime, Brigo to Twera, to a Kebraka, Yamasakara, Gakora, Chinde Chikandi, Kinde Primary, Gakora Secondary, Kandapon Chinyan, Nabo Kobo Munto. Botaka nigoboire temeli asaba menyi ba Kisii asagania kobokora kegima
asainyora akonyete abataka gusi asoko bagachira chinyomba gwetane chimia isano nemo. Yesa lazima konya abantu baita abataka bacandegete. Chinyomba chiri kwagacha tali guchiaga nansi kwagacha tamaiti kubondo bugaba. Kwagacha kurugamba mpaka Nyamira. Chinyomba twagachire 678. Amaonchorelio ncherare gocha ase factory ya matoke era chikwagachwa kubwatirana nechiserekali abuna Greece na Britain elioko kinia gusi abwasateba chinkwana chigendererete. Ndege kuiwa ibintu bya matoke bya kwa noiga. Abana abantu ko Greece bali tayari ko Britain ntombera ntena barobaro tebanga kumeka bale factory ya matoke. Baisi ukora mangana yo kwancha. Itoke ligo twegu kwoni litoke nomo sigoye. Itoke yarosi wine yarosi crisps. Omo sigoya oso e machine. Ekeroso kesa igeliene orosi into sanitary pads. Chabana waitabake n'abaswati abake. Mwelioye nale no kwegena kobomobwi asobocholi bolibosyo asamochia abamerelia baye asogotamochia oburai bwa serikali agosoka kuri county ya Kisii na gotakwanira emechando abamenyi bagwetera amachogu abumansi baroiga mbawo kwana kirekende ye serikali ya oso serikali ya bawo ne serikali ya ba machi nebeta Mario musimule kunyura Mario ga manga ikiri nekita abambaro ujinde baro jikire entekia esenge njomo mugwana osoka kuba support ya Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Ekiombe kiabaro kiwabe university korwase ebunge ya Bonchari meye county ya Kisii nigo beso kirena korale bene gocha kumubwatia umurwanire bekirugo kyobo chumbe asense meyo wetrase kyama kya Jubilee zebedeo pore askere bagote babuna naisaine asenge nchobere ka kobakorera amanke buna abaro kiwarbote rwasenchira yoboime nigo twarganire numuri keito Mildred Momanyi. Namatko atano na atato oka atigaire asobochorio wanene gokoreka asebono libereria siasa libwatete insekegima abasae bekiombe kya Bonchari University Student Association busa ekyogetenerete chisukuru chechu university chi college amone chi polytechnic korwa ase Bonchari e county ya Kisii nigo baumerana asenchere ya moyo kumwakira ekoko oyokoriga ekirogo kyobo jumbe ase bunge ya Bonchari zabedeo opore korwa ase ekiama ya Jubilee imeye county ya Kisii etumerana gaiga unabarai bakurumaiga nabali bali current ko discuss ekirenge kemo kyogo choro murai uyore patron union uyore mujumbe uraje kokonya interest cha wanafunzi twali foundation twatebanga ntubuna barai ko ka to participate fully asobo chorio nande twa chase ekirenge kemo ne congregation ya monga ko support toro mheshimiwa John Sebedeo Paula sekirogeke. Mheshimiwa Pore has our interest at heart. Nomontora konye busa at large, all the students na Bonchari at large pia. Chibasari nto chutonyore, we are assuring you na there will be no delay in bursaries. Washu Mheshimiwa Pore support yetu. We are going to work day and night. Baka to make sure ngomuga kulichire parliament. Nigo baisokire na komwa okoboko ase kibatebire buna nigo abeirega kubakorera amagenderero asensemeyo mono asensemo yoborosi wechipara chisemi amone nsemo yechigasi na nigo bale no kwegena buna nachiko bakorera amagenderero amange mono ekero bara mochore buna omochumbe chitaliki kianda. Comrades power Comrades power kendonda nyale ko bango teba nkeringa tuise koligereri major developments ya koliru Bonchari mono chipara so mondo bweko so mondo nibensi wetire Bonchari orolirenga okolira magendo sana chipara se jibasari during our time twanyote jibasari chikatokonya senge njonero ruseti jibasari ko 5000 akachireta to 10000 allocation.
Boigo nigo basaba abasaye gotatume kwa chinga kechi chechi campaign na nigo basabire chikura chomorembe. Ngo saba banchari ba minto. Chikure chingo ara chire in the next 2 weeks. Tiga totora ndio morembe tokore chikura chomorembe na ndi tuanchane chikwera bado na otogotikara kwa bonchari. Asante sana. Wanafunzi ntuma na mna balitori chikore university. Ngo tuanze kurigere bintu in a different way. Ntoba togo tumekumana na bana siasa kunyakora amata aspirants gosigo chiko furuga asaba bangete bintu byabo gukora peacefully. Tiga toskabarai Ona kobwa to murayi go moni asenjera ya maskani no murembe. Ginko reporter ya egetaseni kia Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi. Oyo korie kirogo kyobo seneta ase county ya Kisii wetrase kiama kia UDA Dr. Joash Mangi nigaborira bamenyi bensemo yabo basi kumubwatia ase ganga yaye iri achikoreta monchorerio ase county ya Kisii nigaya kwa nachinga kyabaga gusanga naba Kristo bekerisia ya St. Teresa Nyangoso. Egati yababwatani bo murwanire bekerogo kyobo chumbe ase ebunke yabonchari wetrase kiama kia ODM John Ndieki nigo banganyire nakora lya kumubwati yokorya ekeroge kiwetrase kiama kia UDA wakili Cliff Ombeta askere bagote na Ombeta nero isaine go chia kubakorera amauncherero ase bunge yabonchari. Ni mzaliwa wa Murenda Bunyaoro. Then Nyasoko ni mpiga kura hapa Murenda Bonchari. Leo hii siku ya leo tumekuja hapa Soneka. Hii timu ilikuwa ni timu ya John Onkendi. Lakini leo hii timu imegeuka tena ni timu ya Kirefu Ombeta. Kuanzia leo hii timu inafanya kazi na Kirefu Ombeta. Niko na wenzangu wenye tulikuwa nayo kwa hiyo kikundi, niko na vice chair, niko na coordinator, niko na advisor na niko na general secretary general. Bongo toka se kenyorukia Bunyaoro toraba Murenda. Ne timu eli awoncho kireko rwase Jona ocha se Kirefu Ombeta. Etwaro lire ngambu yatoira ne nyumba. Egero umugambio ito naligere none chinga cheito oyorange mona amonai. Orocho orabeka mache mun omonto orange no yorare ngayorocho oraike ange nora twera amachari go chiororo lakini oyorare omonto muraumira no monto njera tawo se kya machari iteke igo bano twarorire ngambuya tobwatisi oyo minto Kirefu Ombeta egere nero orange mona mona intu nero ramanyobo ko ngubwaito ekiagera ntobwata abana chintakana ntobwata ababuraka bali batali kwenyara nonye nabasaye baitumba abandi batali kwenyara nonye babwate abayiboli ba nabanyando nabamwanda bamwire na Kirefu Ombeta nero kwezi wachikura ekiagera ntu abata mushimwa oro yoka agambete for 2.5 years lakini akagambega ndeke akakora jipas chiskuru akachara abantu chobis from there abono iga
ntubato mundo kurukunga wakili kilipo mbeto yega tuamini kwa support okoba kurira ara meta chia bana tintakana bona yega na bana chia utineka ngo kasira nshinyomba ngo kanda bana chi school fees kilipo mbeto yega okorre bente binge na ndabuya kumwa tamu. Serikali ya kaunti ya Kisii nigo yanyorire ogosirwa kugokinya sekta y'oburemi bw'echinsu neye magega ye kaunti ya Kisii kobwatarana ne serikali ya Greece abunenchire ya moyo cha gokonya abaremi b'echinsu gokonya kana baigo gokinya uchumi egati y'echinse chibere ono morobero obete kogochakiwa no murwanire bekirogo kyobogumanire pime ya kaunti ya Kisii Vikionderi unatokumanyiwa no morikeito Miss Josephat. Oburemi bw'echinsu eme kaunti ya Kisii nigo banyariro gosirwo konene kubwatikana ne taro yaye omuambassador bwense ya Kenya go Greece Vicky Pandasobul ayango bwatikana no moteneneri bwegetu kyobotuki bw'oburemi bw'echinsu eme kaunti ya Kisii Paul Orina boigo nigatebire okubwaterana gwense ya Kenya na Greece nigora kora chikobo kwenekia anene chisemi igoro y'oburemi bw'echinsu na boigo echiro yebimeli au gati yabo avocado amona boigo amatoke. Litkolia lero twabere negesio gotwara omogeni korwa ense ya Greece ibacha no yominto Vicky oyo ko vai for women rep in Kisii County nchaya negara make kyagere gasieito na serikali gasieito ni research esense moyo botugi bwechinswe abanga beto gusinga gerete mwanyugoreria tangoro kupolorina amangana twagambira igana amange goeterese chisemi chi abana mbabwata opportunities chi scholarship mbabwata opportunities chi exchange program lakini goetani nayo ani twagosoiringa ngagituraje togale iyo bole mugweito bwechinsu busi na ndenge ke bole mugwechinsu boko bwatana nebimeli binde netugeri tobwateka Orina boigo nigakiro botenere bwa serikali ya kaunti ya Kisii ngambia mono kubwatekana na koena na endemero okia sensemo iya Kenyanya iyibonera chikobage koena kia okwaga cyo kwegetu kende kyobotuki bw'oburemi bw'echinswe ekira chikobage koena na chisemi gokia sabaremi na boigo abaremi banyara ko bakoira egekegeke eli banyara ko bagoikera na sayo konyora chisemi chiri chibwatakanete no buremi bw'echinswe. County government ito ya Kisii wetera somo governor Honorable Ngwai mbato obolemo ali Kenyanya neighboring Kenya TTC ndwa gobole mali to gwende gochaka facility ende gari ya research kera twanyoleta abantu kurumate paka bogirango mate ego bakoirege kagoika Kisii eso to bwate research facility gocha koligia either mwana byechinswe ose nande gocha koligia ndagera ose gocha koligia chisemi bono twarentire abo semi bwechinswe angena abantu baito igongwa kere county government ya Kisii ngambi yamono oso gwanja otobole mobolia elinde tochake kobeke. Vicky Pandasobul oyore boigo ambassador o Kenya go Greece nigo aenekirenga serikali ya Greece rachukubwaterana serikali ya Kenya kwenekinga nyale kobege kuigora anene chiro yebimeli au nonyobole bwechinswe obono barachikoba kwenekelia balemi barachikonyora enibo ebwendete kubwatekana nobolemi bwabo. Good morning. I am Vicky Pandasobul, Consul of Kenya to Greece. As my friend Vicky and the director of the institution told, I am here for fourth time. We discussed already, we have a strategic plan how to promote Kisii products to Greece and in general to Southeast Europe. I hope very soon to see the results. Gati abali baikirana omusangirikano yone ngwane ya bene nomurwanire wekero kyobo women rep ime county ya Kisii Vikionderi uyo nyara kobaga kubasegeta balemi anene be county ya Kisii banyara koba bakwerwa na kolema ebimeli au gati abavocado na matoke eyibona nyara kobaga kobatebya ingabya nyorire chiro gokia sense ya Greece. Itolega igano ambassador Greece Vicky Pandasobul no mwana mintoga igo mosio igase Marine Fisheries Institute itwacha gaiga korore muna kitora akonye abantu babeke chinsu abana youth bikaba guchikona gurutamage na para babeke chi youth chi fingerlings tinkenke chinyare ko bachiko bakonya. Ko reporter Ndizi TV korwe county ya Kisii literane Josephat Amisi.
Miamono Josephat Amisi ase oroboti ururu ikiranu murai wese ya Kenya umusikie urumwiga Kenyatta ritukole rero ndigabaga kuigora bene para ya Nairobi Expressway mnenchira yemo yoko kinia obosombi ase county ya Nairobi okwana chingakie huru nigata wabune serikali yabeirege kubekomukia asoko enekia amagendro imense ya Kenya. Infrastructure is just a route to opening up opportunities for our people. Employment opportunities, business opportunities, thereby making our country that much more attractive and helping us move much faster to realize our dream of being a true middle-income country well before the year 2030. The speed with which we have executed these projects should be a national reminder that with dedication and the whole of government approach, implementation of large public projects ahead of their scheduled time is actually no longer a dream but a reality. Chinga kiechwaigo omusikie urunigaga niaba Kenya kwenekia bunankubeka bara umurembe chinga kina magega yobochoryo bonene bwomwako yiga ase anenabaga kuburia bana siasa gotika mangana yoborimo na kwerigeria chikura ase nchirebwenerete. I want to urge all of us to maintain peace during the remaining campaign period and on and after the date of the election. Kuna haja ya matusi jameni. Kila mtu, including myself, ako na uhuru wa kupigia debe yoyote ambaye anataka. Kwa hivyo, unapigia huyu, mwingine anampigia huyu, mwingine anapigia huyu, uamuzi utakuwa wa wananchi. Kuna haja ya matusi, kuna haja ya kuingilia watu. Nikikujibu kwa sababu umesema mambo ya uongo, kuna haja ya kuambia watu nataka kuua. Si mumenitusi karibu miaka 3. Kuna mtu amewaguza. Sasa wakati naenda kupatiana serikali na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Nyinyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima, twende nyumbani pamoja. Nekarwano amatkagenderete gosuka asobwango kegima eriense ya Kenya gosoa sobochoryo bonene w'itariki kianda cy'umutie nyoga 5 na 3 omwako yega nigo abarayi bage siasa bagendete kwene kiabuna abayikerera bakenya bonsi eriyo kubaboria kubabwatia aseganga yabo obo moboria bwa Azimio la Umoja One Kenya korawano yokoirirukia ebendera yekirugo kyoburayo bonene bwense Raila Amolo Odinga amono mokonyo ye Martha Karua nigo bagenderete kubayenekeria bakenya buna nigo barachokora amangana yobokurumi baraswe asoburai anigo bayakwana chinga kibaba koira siasa chamo ime iyo mucho Eldoret. Kura ya mwaka huu wewe unajipigia mwenyewe. Ni kura ya kuokoa nchi yetu tutoke kwa minyororo ya wale wanapora mali yetu wafisadi. Na baba atamueleza adui mkubwa wa nchi ni ufisadi. Paka tubadilishe mtindo. Tubadilishe namna vile sisi tunaendesha mambo yetu, ili tuweze kupata maendeleo kwa njia ya kikasi zaidi. Maliza ufisadi, pesa ipatikane, ili tuweze kupigana na wale adui watatu wengine. Chinga kiecho nero yokoirukia bendera yekirugo kyoburayo bonene bwense wetrasobo mobwa Kenya kwanza Dr. William Samuel Ruto nigagendete kuboria ba Kenya wesokia asobonge na kumwakira ekura ekero chiraike chinga kichobochori aniga yakwana chinga kyarengewe yakira ekoko ase chinsemo au gatiabo ensemo ya Nandi, Vihiga, Kitale na Baigo Kakamega. Nilikuwa namngojea huyo jamaa wa kitendawili nimuulize kwa nini Wakenya walimkosea nini. Bei ya unga imeongezeka from 90 shillings kabla ya handshake mpaka 230 wakati huu. Ni kweli ama si kweli? Na kama hako na mpango ya kuongeza ama ya kurudisha chini, si ule jamaa angeongeza bei ya unga mpaka ifike 500. Kama uko na shida na William Ruto na wale wa Kenya milioni 30 walikuwa wanangojea hiyo debate, wewe uko shida gani na wao? Mimi nauliza nyinyi, muko tayari twende hii barabara pamoja? Tuko na kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8.
Omwanchi omurigereri goikiraga iga yana na kwariganiretie ase Amayia Chinsa Isato ase nchera ere yobekiranu ekanango wakirangambia mona sogochora kobana nchi goikombo eryo bali bonse baba kubwatirana na nchi kwene kyabuna amangana ya wekere na barabuni gonko bakirangambia mono nyora bono omwanchi omurigereri ne chinga kisiasa chigenderete kubwata inse ekero atigaira matuko 5 na 3 eryo bochoryo bonene gokorekana imeyense ya Kenya na haba Kenya nigo bagenderete kubori gwa kwene kyabuna nkora lya bare omorembe chinga kichonsi ase obuya abwa matuko are mutwe na bayo kubachora barayi bari barachie koreta amagendro imeyense ya Kenya mwimo nasogochora kurigereria Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi ekero bayigongo kwinyuremna na bakugenda gutobwati ase chinsemo chia media platforms asensemere ye website nigora tonyore wetra www.ndizitv.or.ke ase umutandao Twitter na bwo tweetwetra @ndizitv news na bayigo asensemo ya Facebook nigora tonyore wetra Ndizi TV news digital na ensemo ya YouTube tobwate wetera Ndizi TV news ero togendere gusangana ya manki ngokukaneria obotko oborobya na boigo burigereri oborobya ime ya Ndizi TV chinga kichonsi ere tariane Evelyne Osero nurtu akwatanera kwenekia agwikira sensemo imanyerero nigakoro kwa Joshua Auta.